السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله الذي أعز من أطاعه واتقاه وأذل من خالف أمره فعصاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخليله ومصطفاه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى حق التقوى، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. حمد هري ماين الله ekalaange kiyamangane taqwa veriwa miha izzetteri kurawwaras kalaange ekalaange amurfultaka khilafwe ekalaange ang urede miha nikameti kurawwaras kalaange maañ Allah fiyawa haqqwegen alukamek kurave hen ilaha kunwa kamang alu hekiwan adi Muhammad gafani ekalaange ala kamashay rasula kamang alu hekiwan Muhammad gafanu ge macca shay ekale gafanu ge alunna ashabun ge macca salawatay salamay barakay lawande amin. maañ Allah ge alutakun tiyaba mihum maañ Allah wa taqwa veriwashi ekalaange wahi kurawwa fawe ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. معنى ادي الله والتقوى بروا ميها دناشه ekalaange eenayan nukunnaane mage dakkawaanete adi hiives nukurafada goiggotun ekalaange eenayan rizqu debanete. muslim akhun islam deenuge iru duniyege maccan ara alive ujalaave bablaagati Islami Vahdhathuge sababun
ಇಸ್ಲಾಮಿ ಫುತುಹಾತ್ ದುನಿಯೆಗೆ ಇರುಮಚ್ಚಶಾಯ್ ಹುಳಂಗ ಫೆತುರಿಗೆಂದಿಯೈ ಮಿ ಇಸ್ಲಾಮಿ ಎಬ್ಬಾವಂತಕಮುಗೆ ಸಬಬುಂ ಇಸ್ಲಾಮಿ ದೌಲತುಗೆ ಸಿಂಗಾಸನಾಯ ದುನಿಯೆಗೆ ಕೌಮುತ ಬೋಲಂಬ ಕಿಯಮಂಗತಿ ಮಿ ಇಸ್ಲಾಮಿ ಎಬ್ಬಾವಂತಕಮುಗೆ ಸಬಬುಂ ಮಿ ಎಬ್ಬಾವಂತಕಮಾಯ್ ವಹ್ದತಾಯ್ ಇಸ್ಲಾಮಿ ಉಖೂವತ್ತರಿಕನ್ ನೆತಿ ಫಿಲಾ ದಿಯುಮುಂ ಇಸ್ಲಾಮಿ ದೌಲತುಗೆ ಗೊತ್ತ ಮೊಹಿ ಭಾರತನ್ ನಿಕಮೆತಿವೆ ಕಫಾಸ್ವಿ ಎಹಿಂದು ಅಳಗೊಂಡುಮೆಂಗೆ ದುಶ್ಮನುಂ ಅಳಗೊಂಡುಮೆಂಗೆ ಮಚ್ಚ ತಫಾತು ಗೊಯ್ಗುತ ಬಾರು ಫೋರುವಂ ಫೆಶಿ ಲೊಬ್ಬೆತಿ ಮುಸ್ಲಿಮಾಹುನ್ ಇಸ್ಲಾಮಿ ಉಮ್ಮತ ಮಿಯದು ಕುರಿಮತಿ ವೆಫಾವಾ ಮುಸೀಬಾತ್ ಗಿರಾಕೊಫಾ ದೆವೇವರುಗೆ ಕಾಬಿಲ್ಕಂ ಇಸ್ಲಾಮಿ ಉಮ್ಮತುಗೆ ವಹದತ್ ಗಯ್ಯ ಎಬ್ಬಂಡು ಎಬ್ಬಫಾ ಕಮುಗೆ ಗೆತುಂತಹುಗ ಎಬಹುರಿ ಮಿಕಮಟ್ಟಕ ಎಮ್ಮೆ ಫುರತಮ ಕುರಂಜೆ ಕಮಕಿ ಇಸ್ಲಾಮಿ ವಹದತಂ ಬೇನುಂವಾ ಬಿಂಗಾ ವರುಗದ ಕುರುಂ ekama beenumwa iman kamuge ihsas takai asasuge shuurutan hardana kurun main Allah wahi kurawwa fawe inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun manai hamakashwarum mi en ummate kamugawa tiyaba mi hunge ummate adi timan raskalange tiyaba mi hunge veri raskalange fahe tiyaba mi hun timan raskalange en alukan kura hushikame ಲೊಬ್ಬೆತಿ ಮುಸ್ಲಿಮಾಹುನ್ ಮುಸ್ಲಿಮುಂಗೆ ಎಬ್ಬಾವಂತಕಮ ಇಸ್ಲಾಮಿ ಉಖೂವತ್ತರಿಕಂ ವರುಗದ ಕುರುಮಟ್ಟಕ ಕುರಂಜೆಹೆ ದೇವಣಕಮಕಿ ಮುಸ್ಲಿಮುಂಗೆ ಹಿತ್ತಂ ಎಕತಿ ಗಂಡಕಂ ಹೆದುಮಕ್ ಹಿತ್ತಕುಗ ಓಗಾವೆರಿಕಮ ಕುಲುಣುವೆರಿಕಮ ಹಿಂಹೆ ಅಕಮುಗೆ ಶುಊರುತಹುಗೆ ಒಗ್ ಇಂದ ಎಯ ಫೆಂದಿ ಹದ್ದ ಬೊಡುಕುರುಮಂ ಮಸಕ್ಕೈ ಕುರುಂ ಮಿಕಮ ಅರಾರುಂ ವಿದಾಣೆ ಕೊಮ್ಮೆ ಕಮಕ ದುರು ಹೆಲಿಮುಂ ಮಾಂಗ್ ಅಲ್ಲಾಹು ವಹಿ ಕುರವ್ವಾ ಫಾವಾ ಬಸ್ಫುಳೆಗೆ ಮಾಣಾಗಾವೆ adi tiyaba mihun emmen Allahuge waafashuga ebahi Allahuge deenuga hifahattashe adi waki wakive nugannashe adi tiyaba mihun ebbayaku anebbayakan adawaatterin kamuga waniko Allahu tiyaba mihunna devvi ni'ma tiyaba mihun handuma kurashe ekalaange tiyaba mihunge hittan ekveri kurevviye den ekalaange devvi ni'matahuge sababun tiyaba mihunni ahuntake kamuga vejjayimuwe adi tiyaba mihun narakage walugandege tumfem matiga wimuwe den ekalaange tiyaba mihun ein salamek kurevviye Allahu ekalaange ayetta tiyaba mihunna bayan koddevani efada inne ei tiyaba mihun tedumagu libigatu mattakaye islam deem wani aus wanhaya khazraj wanhaya demedugawin hatur verikamai negani kamuge alifanganu nivwala alifanuge walugandegge tumfemmatin islami ummai duralla salamai koffa miyadwes muslimunnam mikan nukurevenvi sababenne mikama beenumwa eggalakan erumai oga virkamai ekaku anekakan alalumuge ruhu muslimunge kibaga ebahuri rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith kurawwa fawe mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى معنى එබ්බයක අනෙබ්බයක දෙක ලෝබිවුමායි අලාලුමායි එබ්බයක අනෙබ්බයකන් ඕගාවිරි වුමුගා මූමිනුන්ගේ මිසාලකි එන් හෂිගඬෙක්ගේ මිසාලේ ඒ හෂිගඬුගේ ගුණවනේ බලිවෙජ්ජ නම එහෙන් ගුණවන්තන් හේලා හුරුමායි හුන් ආවුමුගා ඒ ගුණවණකන් ඉජාබ දේනතේ අදිවස්මාන් නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම හදීස් කුරවා ෆාවේ ලා යුමිනු අහදුකුම් හත්තා යුහිබ්බ ලි අඛීහි මා යුහිබ්බු ලි නෆ්සි මානයි එමීහෙක්ගේ අමිල්ල නෆ්ස් දෙක ලෝබිවා වරන් ඒනාගේ අඛා දෙක ලෝබි වෙජ්ජවුමත් දාන් දෙන් තියබා මීහුන්ගේ තෙරෙන් එකක් වෙස් ෆුරිහමයන් ඊමාන් වා මීහව කමුගා නුවේ ඉස්ලාමී එබ්බාවන්තකමයි ඊමාන් කමුගේ උඛුවතරිකන් මුස්ලිමුන්ගේ හිත්තහුගා උෆෙදි බොඩුවි මි ලෝයිබායි මි ඕගාවිකමයි මි කුලුනායි මි එක්ගලකන් එරුමුගේ සවබුන් මි බහාතකානුලා වහදතෙන් නෝන්නාන මි බහාතකානුලා මි උඛුවතරිකමෙන් හාසිලෙන් නුකුරවේන දොබ්වති බෙලෙනි වෙරින්නායි එදුරුන් දරීන්ගේ හිත්තහුගා ඉස්ලාම් දීන ලෝබි ජෙස්සුමායි එදීන් ගෙනස් දින් එක්වරිකමයි එබ්බාවන්තකමයි වහදත් දරීන්න දස්කොද්දී egotuge mati ekudin tarbiyat kurmaki tiya lobweti belenimrina edrunge masuliyate e masuliyatu furihamayan ada kurabwashi muslimahun
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam loibbai isaruge matibari akhlauge matiga Islami Vahdhatu bina kurevvi gotamedu nikam visnalama hingashi main Allahu muslimunge furatama mujtama sifakoddeva wahi kuravva fave للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون معنى eorenge gedorna eorenge mudalun nerelafa wa faqir muhajirunna e fai mudaluga haqqevve eorenni Allahuge hadratum fadlu wantaverikama ruhi bodigatun ede mihunne adi Allahu ashai ekalange rasulaya nasru de mihunne eorenni hama teduverinne adi eorenge kuriga al madinaga wazam verive iman kamuga qaim vetibi ansarun eorenge gatan hijura kuri muhajirun deke lobi vete adi eorenna ebahi muhajirunna devvi evves etchakan evves beenumek nuwata dahivetikamek eoren ebahi ansarunge hittakuga nuweye adi eorenge amilla nafstahuge macchak eorennan iskandete eorenna beenun terikam bodwefa vi nama vesme emihegge amilla nafsuge dahivetikamun minju vejje miha dannashe fahe eorenni hama dinnawaane mihunne muslim akhun mi wahdatu hardana kurumattaka kirite qur'an algundu menna gowalani muslimun ebbayako anebbayaka waagi verive nasru dinuma muslimun ebbayako anebbayakan alaluma muslim akhun islami wahdatu qaim kuruma beenuwa kantattahuge terega de basmuntaka araruntaka durhelumve Islami Vahdhathaa Ehbaivanthakamuge ukhuwetterikan qaim kureveni amilla maslahataka dunyavi manfaata kavure ummatuge maslahatan is kurevigen badruhan guramaga main Allah muslimunna devvi nasrai kamiyabiya vidigen muslimunge meduga debasmuntaken ufedunu mifada halattahuga muslimun amal kuranjehene minganduta bayan koddevamun arahushimaain Allah wahi kuravva fave يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين معنى غنيمة مدلامد اورن كليغ فانا سوال كرته كليغ فان ودار واشه غنيمة مداوني الله وشاي رسول عاشه فهي الله واتيبا ميهن تقوى ورواشه adi tiyaba mihunge demeduge guluntan islahu kurashe adi tiyaba mihun mu'minun kamuga wanama Allah washay ekalange rasulaya tiyaba mihun kiyamam washe vibasfulun ege gotuga ararum wuma debaswuma demeduge guluntan nuba vejjanama warugada miha wes balikashi vedana adi nikameti miha halak vedana maang Allah wahi kurabba fave wa ati'u Allah wa rasulahu ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين معنى أدي الله وشاء إكلانج رسول آية تيباميهم كيمم واشه أدي تيباميهم دبسو أرار نواشه دبسو أرار وانما تيباميهم فندي تيباميهم جبار نتيهنگا دانه أدي تيباميهم كتري واشه هما كشورون الله وديگم وني كترينا إكوگه لبوتي مسلم أخون إسلامي وحدتك وكي ثقافتك نوتا وكي قومك نوتا وكي فانتيك نوتا وكي جنسك دكولم مسلم أفلا شعار النو أي إفس مجتمعك نركلن وكمن بس نومنوم ekamaku mi hew kantattakan amur kurmasha nuba kantatta mana kurumuge tarhaage terega oikkamek mi shi'aruge amazaki main ummate bina kurun algonu menge lobbet rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi kamagen fonuvi alam takar rahmatek kamuga main allah wahi kurava fave wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin mani adi alam takar rahmatek kamuga menuvi
timan ras kalange kaleg faanu nufanu wame alamenni ebbayako anebbayakan alala ekwerikama ebbavantakan damahattam masakke kura bayakomuga labwande amin barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله أولا وآخرا وشكر له باطنا وظاهرا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله عباد الله قال الله تعالى واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون امها حمد ثناء تعريف ري الله سراي فالوغا شكر ري هم اكلانگيا الله فيوا حق وگن الكم كروي هن اله كنوا كمن الو هكيبن محمد غفاني اكلانگه الاكم شاي رسولا كمن الو هكيبن محمد غفانوگه مچشا اكليگ فانوگه آلونا اصحابوگه مچ صلواتاي سلاماي بركاي لبواندے صلواتاي سلاموگه اكليگ فانوگه آلو اصحابونا اكليگ فان ريبتي گوتوگه تبع ويها بيكو شامل كربواندے آمين ما ان الله گالتكون تيبا ميهم ما ان الله وبيروتي بتقوى ورواش ادي تيبا ميهم ما ان الله وشا اكلانگه رسول صلى الله عليه وسلم كيمم واش مسلم اخون اسلام دین گوالنی ابا ونتکمشای ایک گلکن ارمشای එකති ගඬකව වමශායි බෑබෑ නූමශායි එකකෝ අනිකකු දෙක රුලිනාස් එබ්බඬු එබ්බෆා බයෙග්ගෙ ගොතුගා උම්මයි බිනා කුරුමට්ටක අතුගුලාලුමක් තවහීදුගේ කලිමය ෆහු ඉස්ලාම් දීන් ගෙනස් දීෆා වනි කලිමයගේ එබ්බෑ වන්තකන් ජමාඅතුගේ වහදතායි සෆ්තහුගේ වහදත් ඉස්ලාම් දීනුගේ අහුළු වෙරීනන් මිදීනුගේ අකීදාගේ මතීගා ෆාතිලත සාබිත් කොග්ගෙන් ඉස්තිමාරුන්ගේ අවානුන්ගේ කුරිමතීගා ගුඩා නුලා තිබෙවුණි මි වහදතුගේ සවබුන් අල්ලාහුගේ වජුහ ෆුලට්ටක ලෝබිවුමුගේ සවබුන් අල්ලාහුගේ එංගෙවුමන් ඉජාබ දිනුමට්ටක එකකු අනෙකකන් අලාලුමුගේ සවබුන් කීරිත රසූලා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් කුරවා ෆාවේ ඉන්න අල්ලාහ යර්දා ලකුම් සලාසන් ويكره لكم ثلاثا فيرضى لكم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا ويكره لكم قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال معنى هم كشورون الله تيبا ميهن كبين تين كمكر روحي ودي غنوي أدي تين كمكر روحي ودي نغنوي එකලාංගේ රුහි වඩි ගන්නවා තින් කමකි තියබෑ මීහුන් එකලාංගයන් අලුකන් කුරුමායි එකලාංගයා එහෙන් එව්වස් එච්චක ශරීකු නුකුරුමායි තියබෑ මීහුන් එම්මෙන් අල්ලාහුගේ දීනුගා හිෆෙහෙට්ටුමායි තියබෑ මීහුන් වකි වකි වේ නුගතුමෂේ එකලාංගේ රුහි වඩි නුගන්නවා තින් කමකි යෝල වාහක දෙක්කුමායි බේකාර සුවාල් කුරුමායි මුදා ඉස්රාෆ් කොන් නගාලුමේ මුස්ලිම් අඛුන් තියබෑ මීහුන්ගේ මෙදුගාවා ඉස්ලාමී උඛුවත්තරකමුගේ මතින් හඳුම කුරාෂි තියබෑ මීහුන්ගේ මුජ්තමාවගාවයි zamaam වී රීති අඛලාකියාත තබාවෙ තෙදුබුනාෂි දොගුණ හදාෂි මුජ්තමා බෑබෑවෙ නිකමති වෙදාන එව්වස් කමෙන් නුකුරාෂි ඔබෙත රසූලා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් කුරවා ෆාවා ෆදයින් කොම්මෙ මීහකුවෙස් හේවකමුගේ තළුදඬියක වාෂි නුබෑ කන්තහුගේ තලක වාෂි එකකු අනිකකු දෙකේ රුලියාස් වාහක නුදක්කා නුතිබේෂි එම්මෙ රංගලු මීහකි ඉස්වේ වාහක දක්කා මීහා මුස්ලිම් අඛුන් de duniyege rahmat ekkamuga fonu bima nabiyya salawat kiyawa salam levun edi dua kuraj main allah wani mu'min takunnan ekama gada amur fulakun amur kuraba
ekalaange wahi kurabwa faave inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima maanai hama kashawarun allahu wa ekalaange malaikatun nabiyaage matta salawaa illawwate e imam vejja mistakunne tiba mihun ekaleek faanuge matta salawaa levvun edi du'a kurashe adi ekaleek faanuge matta salam levvun edi tiba mihun gina gina en du'a kurashe اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين هدوا بدكور برسكلاكو علمنكي برسكلانج أنجوا فا فدا إبن ربفا بيهكم غالبان ديب علمنجي هتا صاف طاهر كدبا علمنكي إبايفانت بيكم غالبان ديب علمنجي مجتمع رنجل صالح مجتمع كم غالبا علمنجي هتن إكوري كربان ديب علمنكي إسلام دين الله بكرة أدي ديني كنكما فروات روا بيهكم غالبان ديب آمين هدوا بدكور برسكلاكو علمنگی راج්‍ය තියාගි කුරබ්බ තියාගි කන්දම හට්ටවාන් දේව රාජ්‍ය කණ්ඩතහුගා එම්වරිකමයි මස්වරිකමුගා රෝදි බරකායින් ඉතුරු කුරබ්බ මේවාතකයි ගෝවාන්තකයි එම්මෙහා රිසකුතහුගා බරකායි ලබ්වාන් දේව එම්මෙහා රෝගාතකයි බලිමඩුකමුන් علمنگی රාජ්‍ය රක්කාතිරි කුරබ්බ ෆුරිහම සිහතයි ආෆියතුගේ නිඅමතුගා علمෙන් ලබ්වාන් දේව ඉස්ලාම් දීනයි දුනියේ කන්තන් ඉස්ලාහුගේ මගුන් හිංගෙවමක් إبرس كلانج خيار كربا فاوا ورينن هداية نصر توفيق دبان ديب على من تري مروي غسفاوا ميهنا ديرت بينج فاف فسوا رحمة لبان ديب دنيا جابس هيوكن آخرة جابس هيوكن دبا نركاج عذاب على من مت كربان ديب آمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون واقم الصلاة الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استعوا اعتدلوا صفت السيدة ترتيب كل بمدن بيرغ هدوا صفت بس مسكت تريغ صفتك غولين داغو تنهدو مدن صبوا صفوفكم على سنة رسول الله الله أكبر سبحانك اللهم وبحمدك تبارك اسمك بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون سواء عليهم استغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. الله أكبر. سبحان الله. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد حمدا. الله أكبر. سبحان الله. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. الله أكبر. سبحان الله. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد حمدا كثيرا. الله أكبر. سبحان الله. الله أكبر.
الله أكبر. سبحان الله أكبر. أيها النبي ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على ما قدمت وما أخرت أنت السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.